Овен сте, Туме Синин, с единствените новини романес, Анди България по Нюз 24-7, местниом Стежана Христова. О екипите ри дирекција вари на помощ тари столична община Махнинен Пагле конјата е каштата ропътна, платна пала и бурјата и силно бавал машкајрат. Собцинја со директори Красимир Димитров. Опутиме сигнали ко 112 си, саран до 3 като машкајрат си одро... Отработиме дошуенја. Најбуд сигнала за оштети си не подиме ко райони Кремиковци Андогава. Днес ја арестовиме за незаконна преработка, производството и задавиме за оръжија, боеприпасите и взривна вещества. Собственитари прокуратура Андоловеч. Осне заловиме пала и спецоперацијата на служителата Рогије Дебоб. Организириме Анди област Ловеч, Плевента и Враца. Претърсиме сне охто и мокја, тај штарове како е ара кој си незаконна оръжија, ловно пушка, дуј въздушна пушка, збур пистолекја, панч сигнална пистолекја, сарто част на различна системна оръжија. Чевна кутија, исполнителја за оръжие, та оптична приборја. О президенти на САШТА, Украина, Джо Байден и Владимир Зеленски подпишен дедешо годишно двустранно споразумение за сигурност. Насочиме карик о укрепване тари одбрана на Украина срещу руска нашественикја. Од депутатија ко парламент ја антииталија Мардепес и причина си кај спорин деза не во закони ковато дел правомоќе за самоуправление ко региони ковато ачило Мариб Насте. Депутати дари партија 5 звезди којато си против о не во закони ќе кјас о национално флагиан го омује министериеске ковато подкрепино да е ка реформа, да вкапет извикин гјас и бурно реакција депутатијање ковато Мардепес. Шофьорец не положително проба за алкохол, тај кергаз верично катастрофа до Велико Черново. И првоначална информација си кај бе како сме традиметар от Риан до Шове Брешен Горором о шофьори на распазлин гјас и необходимо дестинатива, тај тјава гјас е како е којато на малин гјас, пискоро са ангал есте ковато, ов тјава гјас е како е ангал пес. Туме оден со Снюз 24-7. Ако харесате туме ги давка со ке расту неге, подкрепите на мен като последвине на мен до Инстаграм, Фейсбук и теко ТикТок. Дайте абонирне тумен, а маре канале стан до Ютуб.